إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، فاتقوا الله تعالى، واعلموا أنكم عن قريب للدنيا مغادرون. Лераме бусалба нах, тахана вайна ма-хаъара, адам чӀогӀа майра даьлла Ӏеса хиларехь, адам чӀогӀа гӀонаг шегара даьлчи а бала боцуш дӀахӀоьттина, вайна юкъара хьолехь гуш ду-кх иза. ХӀора дийнахь вайна тӀе Ӏитталуш гуш ду-кх иза. Дуккха а Ӏеса хӀуманаш шегара доьлуьйтуш, шен дегӀан лаамна тӀаьхьа вогӀуш, шен дегӀан лаамо бохург кхочушдан гӀерташ, адамийн хьал цу тӀе даьлла. Тахана вай ойла йоккху, лераме бусалба нах, хӀун ду техьа иза? Валар, ша лийр вуй ца хаар ду техьа иза адаман? Ша шен са долу хан тӀекхочур юй ца хаар ду техьа иза? Я и дисдар ду техьа иза? Цундела, лераме бусалба нах, тахана вай само йийр ю, валлахӀи, и киртиг вайна тӀекхочур йолуш ю шуна хӀоранна. Тахана вай муьлха некъ хьалацахь, вай муьлххачу новкъа тӀехь дӀадолхахь, и киртиг-м вайна тӀехӀуттур йолуш ю шуна. И валар бохуш долуш долу хӀума, и садалар некъ вай элчано бийцина шуна цхьана дийнахь. Шиъ кеп, шиъ куц бен дац шуна цуьнан. Шина кепара дер долуш ду-кх и са. Цундела оцу шиннах и нийса хаза, и са хӀокху дуьнен тӀера дӀадаха вай, хӀокху дуьнен тӀера вай Дела реза а волуш, АллахӀан муьтӀахь а долуш, иштта вай довларе сатуьйсуш хила везаш ма ву хьекъал долуш волу стаг. Цундела хьекъал долуш волу стаг, и хан, и сахьт шена тӀевоьдча, ша муьлххачу тобанна юккъехь волуш дер ду техьа шен са, аьлла ойла йийр ю цо. Цундела вай тахана дагадоуьйтур ду عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل من الأنصار. Шаьш Мадинат дӀадаханчу хенахь, вай Делан элчанций цхьаьна кешнашка дахара шаьш, ансарш юккъера цхьа сахьаби кхелхча. Шаьш кешнашка дахана а долуш, فانتهينا إلى القبر, каш доккхуш, лахьта кечдеш бара цхьаберш. ولما يلحد فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وجلسنا حوله. Делан элча охьа а хиъна, и вай охьахиъначул тӀаьхьа цунна гонаха шаьш охьахийжара, цунна гонаха гулделира шаьш. وكأن على رؤوسنا الطير وفي يده عود. Тхо муха дара хьуна аьлча цунна гонаха, масал далийна цо цигахь, коьрта тӀехь тхуна хӀоранна а коьрта кортош тӀе олхазарш тӀе хийжча, и олхазарш дӀалелхар доцуш, яъни и олхазарш дӀауьдур доцуш, къехкар доцуш бохург ду-кх иза. Оццул чӀогӀа элчанца лерам хилла асхьабийн. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума ала волавелча, хьехам бан волавелча, совцуш хилла уьш, ладугӀуш хилла цара чӀогӀа, тӀебоьрзуш хилла уьш. Оццул чӀогӀа синтем болуш, оццул чӀогӀа дӀасахьер доцуш, ладугӀуш, тӀебоьрзуш хилла уьш. Вай Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, карахь цхьа гӀаж хилла. И гӀаж ينكت في الأرض فرفع رأسه. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаберш иштта и лахьта кечдеш болуш, шаьш цунна гонаха дерш, цуьнга ладугӀуш долуш, элчано лаьттах Ӏуттуш и гӀаж йолуш, шайга элира цо, шайн корта, шен сий долуш долу корта хьала а таӀийна, шайга са а хьаьжжина, элира цо: استعيذوا بالله من عذاب القبر. Кешнашкахь бу уьш. Меттиг тӀехӀоьттина царна, цунах лаьцна дийца хьал тӀехӀоьттина царна. Оцу кошан Ӏазапах шаьш лардар дехалаш Деле, элира цо. مرتين أو ثلاثا. Я кхузза элира цо иза, я шозза элира цо, кошан Ӏазапах шаьш лардар дехалаш Деле аьлла. Юха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дийца волавелира, и киртиг тӀехӀуттучу заман чохь шина кепара тӀехӀуттуш ю шуна и садалар киртиг, элира цо. إن العبد المؤمن, Делах тешаш волуш волу муъмин стаг са долчу хенахь, إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة. Дуьненан тӀаьхьара де а хӀоьттина цунна, тӀаьхьара де тӀе а хӀоьттина, эхартан хьалхара де тӀе а хӀоьттина цунна, шен АллахӀана тӀеверза, шен АллахӀана дуьхьал ваха и кечвелча, цуьнан са Дала доладелча, хӀун хуьлу хаьий шуна, элира цо асхьабашка. Тахана вай хӀора а ву и киртиг тӀехӀотта езаш, цхьа а вац тахана дуьнен тӀехь дийна волуш волу стаг, вала воьдуш бен цхьа а вац вайн юккъехь. Бакъ дац иза. Массарна тӀехӀотта езаш ю и киртиг. Боккха хьехам бу и элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашна йина само ю и цо. Цо элира тӀаккха: шух цхьаъ муъмин волуш, Делах тешаш волуш, Дела цхьаъ веш волуш волу стаг, цуьнан са оьцучу хенахь хӀун хуьлу хаьий шуна аьлла. Маликаш хьадогӀу шуна. أي نزل إليه ملائكة من السماء بيض الوجوه. Инзаре дукха тоба, йоккха тоба маликаш АллахӀ Дала охьадисдо шуна оцу стагана гонах. Церан яххьаш муха хуьлу хаьий шуна оцу маликийн, элира цо. Къеган нуьре яххьаш хуьлу церан стигалахь болчу малхах тера, оццул чӀогӀа къеган хазачу яххьашкахь маликаш тӀедогӀу оцу стагана. معهم كفن من أكفان الجنة. Ялсаман чуьра марчонех, ялсаман марчонех шайгахь кӀаде долуш. وحنوط من حنوط الجنة. Ялсаман хаза хьожа йогӀуш йолчу хӀуманех хаза хьожа йогӀу хӀума шайн карахь а йолуш, хьадогӀу и маликаш. Инзаре йоккха тоба хуьлу церан. حتى يجلسوا منه مد البصر. Оцу бусалба стагана гонах охьахуьйсу и маликаш дӀа а догӀий, цу бӀаьрго дӀалоцучу барамехь оццул гена меттиг хьалаьцна, оццул дукха хуьлу и маликаш, элира цо. И маликаш цига хьадаьхкина, цунна церах бӀаьрг кхета, са Дала герга вахана волуш волчу муъмин стагана. ТӀаккха уьш и хьоьжу са оьцуш долу малик хьакхачаре. يجيء ملك الموت عليه السلام. Са оьцуш долу малик хьа тӀедогӀу тӀаккха. حتى يجلس عند رأسه. Цуьнан коьрта улле хьа а догӀий, охьахуу иза. فيقول. Оцу малико олуш дерг хӀун ду? أيتها النفس الطيبة، أيتها النفس الطيبة. ХӀай цӀена хилла долу са, اخرجي إلى مغفرة من الله ورضوان. АллахӀе дерза хӀинца. АллахӀ реза хиларе дӀадерза, олу цо. Ойла еш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муъмин стаг, Делах тешаш волу стаг, Дела цхьаъ веш волу стаг, Далла муьтӀахь волуш волу стаг са муха долу хаийтиний вайна оцу хьадисехь. Мила ву вайх тахана иштта хаза шен са дала а, АллахӀе ша дӀаверза а ца лууш верг мила ву вайх? Хир вуй цхьа а хьекъал долуш волу стаг? Цундела иштта хаза са ден долуш волу стаг мила ву? Муъмин ву иза. Дела цхьаъ веш волу муваххьид ву иза. Далла Ӏеса ца хуьлуш, Далла Ӏеса хиларх юхаветташ, юхаветталуш волу стаг ву иза. Ойла еш, цул тӀаьхьа тӀаккха элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, юха цул тӀаьхьа и са хьаоьцу оцу малико. Оцу маликул-мавто и са хьа а эций, цо хьаэцчу минотехь оцу цунна гонах хевшина Ӏаш долуш долчу оцу маликаш, оцу тобано ялсамани чуьра даьхкина долуш долу маликаш, цуьнан са оцу са оьцуш долчу малике хьадоккху цара. И хьа а даьккхий, цунна марчо хьарчадой, цунна и хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума а тохий, и са а эций, дуьненан стигалнашна хьаладоьлху уьш. Оцу дуьненан стигалнашкахь и дерриг а хӀаваъ хазачу хьожанах доккху оцу сино. Уггар хьалха оцу дуьненан стигалнашна тӀекхаьчча, неӀ тоьхча, дуьненан стигалнашкахь долчу маликашка мила ву аьлча, Хьан-нехан кӀант Минех. Уггаре цуьнан хаза хилла йолуш йолу цӀарца цӀе а йоккхий, Хьан-нехан кӀант Минех са дохьуш догӀуш ду тхо, олий, بأحسن أسمائه التي كانوا يسمونه في الدنيا, дуьнен тӀехь цара наха шайна юккъехь уггаре цуьнан йоккхуш хилла йолуш йолчу хаза цӀарца цӀе а йоккхий, дуьненан стигалнашкахь и хаам бо цунна. Юха цул тӀаьхьа шолгӀа стигалнашкахь, иштта кхоалгӀа стигалнашкахь, йоьалгӀа стигалнаш тӀехь, иштта дӀадуьгу и са, муъмин стеган са, элира цо. ВорхӀалгӀа стигале тӀе хьаладолу иза. АллахӀан герга доьду иза. ХӀора стигалнашкахь, оцу стигалнашкахь долуш долу охӀланаш, даккхий дуьйш, хазахеташ, оцу хазачу хьожанах чам кхеташ, чӀогӀа хазахеташ, فيقول الله عز وجل. ТӀаккха АллахӀан герга кхочу иза ворхӀ стигала дӀаяьллачул тӀаьхьа. АллахӀан герга кхаьчча, АллахӀ Дала хӀун олу цуьнга: اكتبوا كتاب عبدي في عليين. Оцу шен дика хилла волчу лайна цуьнан китаб, цуьнан тептар Ӏиллийин олучу метте дӀадилла. وأعيدوه إلى الأرض. Юха дуьнен тӀе, юха лаьтта тӀе охьадоссаде и са. فإني منها خلقناكم وفيها أعيدكم. Боккъала а оцу латтах кхоьллина бу ша уьш. Юха оцу латтане берзо безаш бу ша уьш. «ومنها أخرجهم تارة أخرى». Юха оцу латтанах хьалагӀитто безаш бу ша уьш, олу АллахӀ Дала. قال, элчано элира тӀаккха: «فتعاد روحه في جسده». И са юха шен дегӀан чалха чу охьадаладо иза. «فيأتيه ملكان». Ши малик тӀе а догӀий, оцу шина малико оцу шен дегӀан чалха чу охьадиллича, и са шина малико охьахаало иза. Охьа а хаавой, оцу шина малико, «فيقولان له», оцу шинне малико цуьнга хотту: «من ربك؟» Хьан Дела мила ву? «يقول: ربي الله». Сан Дела АллахӀ Дела ву-кх. Иштта цаьршимма хотту цуьнга: «Мила ву хьан пайхамар? ХӀун ду хьан дин?» «Сан дин ислам ду хьуна. Сан пайхамар Мухьаммад ву хьуна, صلى الله عليه وسلم», алий, цигахь дуьззина хила долуш долу жоп ло цо. Бакъ хила долуш долу жоп ло цо. «فيقول: Хьуна муха хиира и Делан элча вуй? И Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, шайна веана элча вуй муха хиира хьуна?» аьлча: «قرأت كتاب الله». Делан китаб дийшира ша. «فآمنت به وصدقت». Делан китаб Къуръан деша а дешна, и къобал дира ша, и бакъ дира ша. «فينادي مناد من السماء». Стигалара охьа кхайкхар догӀу цуьнга тӀаккха. АллахӀан гергара кхайкхар догӀу оцу стагана: «أن صدق عبدي». Бакъ луьйш ву шуна шен лай, бакъ ду шуна цо дуьйцург. «فأفرشوا من الجنة». Ялсаман мотт, ялсаман хӀусам, хӀусамех цхьа хӀусам кечъе цуьнан каш чохь. «وألبسوه من الجنة». Ялсаман духарех духар доха цунна тӀе. «وافتحوا له بابا إلى الجنة». Ялсаман чу йоьду неӀ йилла цунна. قال: «فيأتيه من روحها وطيبها ويفسح له في قبره مد بصره». ТӀаккха АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, и муъмин стеган са оцу шен каш чохь, цо бӀаьрго дӀалоцучу барамехь оццул йоккха хӀусам йолуш, цу чохь веха иза. Цу чохь хан йоккху цо. «ويأتيه رجل», цу чохь хан йоккхуш стаг вогӀу цунна тӀе. ЧӀогӀа хьасано волчу, хаза юьхь йолуш. «حسن الثياب», чӀогӀа хазачу духарехь волуш стаг тӀе вогӀу цунна. «طيب الريح», хаза етталуш хьожа йолуш. «فيقول: أبشر بالذي يسرك. هذا يومك الذي كنت توعد». Кхаъ бу хьуна. Боккъала а кхаъ бу хьуна. Боккъала а хӀара де дара хьуна, АллахӀ Дала хьуна хуьлуьйтур ду аьлларг, ахь дуьнен тӀехь йина йолуш йолу дика Ӏамалш бахьана долуш. ХӀара де тӀекхечи-кх хьуна. «فيقول له: من أنت؟» Оцу адамо эр ду цуьнга, хӀорамма а вайна юккъехь, хӀорамма а муъмин волуш волуш, муваххьид, Дела цхьаъ веш волуш стага оцуьнга эр ду: «من أنت؟» Хьо мила вара? Хьо мила ву? «فوجهك الوجه يجيء بالخير». Ма хаза юьхь-сибат ду хьан. Ма дикачу хӀуманца веана ву-кх хьо. Кхаъ бохьуш веана ву-кх хьо. Дика хӀума дохьуш веана-кх хьо. Вайна ма хаьа ма, дика хӀума дохьуш веанарг веллой, векхалой ма хуьлу. Вон хӀума дохьуш веанарг оьгӀазе хуьлу, юьхь чучкъа йоьхна хуьлу. Цундела аьлла-кх цо цуьнга: «فيقول: أنا عملك الصالح». Ахь дуьнен тӀехь йина хилла йолуш хьан дика Ӏамал ю-кх ша. Ша къематде тӀедаллалц хьоьций цхьаьна хӀокху каш чохь хьан са ца хьийзийта, хьоьций цхьаьна лаьттар волуш ву хьуна, аьлла, дика накъост хилла, цунна улле дӀахӀуттур ву иза. ТӀаккха цо хӀун эр ду: «رب أقم الساعة حتى أرجع إلى أهلي ومالي». Я АллахӀ, къематде хӀоттадехьа суна. Къематде тӀехӀоьттича, кхин доккханиг, кхин хазниг дуй хаьа цунна шена кечдина. Ялсамане ю цунна кечйина. Оцу ялсаманен ниӀматашка дӀакхочур вара-кх со, хӀай сан Дела, къематде хӀоттадехьа, эр ду цо, кхин доккхачуьнга сатуьйсуш. Элча ву, عليه الصلاة والسلام, дуьйцуш верг хилла, бусалба нах. Кешнашкахь ву иза. Асхьабаш бу дӀахӀиттина Ӏаш, ладугӀуш, тӀебирзина, ойла еш. Ансари, уггаре дикачу къонахошха къонах дӀа а кхелхина, и дӀавуллуш бу уьш. Оцу меттехь вовшахкхетта бу уьш. Муъмин стеган са муха долу, гайти цо. Муъмин стаг са далар кеп-куц муха хир ду, гайти цо. Делах тешаш волчу стеган са далар куц-кеп гайти цо. Юха боху цо: قال, ладогӀалаш, хӀай нах, وإن العبد الكافر, Делах ца тешаш волу стаг, Далла Ӏеса волуш волу стаг, إذا كان في انقطاع من الدنيا, и дуьнен тӀе дӀаволучу хенахь, وإقبال من الآخرة, цуьнан тӀаьхьара де тӀехӀоьттинчу хенахь, дуьнен чохь долуш долу тӀаьхьара де, эхарт хьалхара де ду-кх иза. ХӀун хуьлу хаьий шуна, элира цо. Вай Делора, نزل إليه من السماء ملائكة, стигалара охьа малайкаш дуьссу цунна. سود الوجوه, яххьаш Ӏаьржа йолуш. معهم المسوح. Инзаре кхераме духарш шайна тӀехь долуш. ЧӀогӀа оьгӀазе, кӀоржаме долуш маликаш тӀедогӀу цунна. Инзаре йоккха тоба ю и маликийн. فيجلسون منه مد البصر. Цуьнан бӀаьрго дӀалоцучу барамехь, цуьнан го билле охьахуьйжу уьш. Оцу са долуш хенахь, оцу Делах тешаш воцуш, Далла муьтӀахь воцуш волчу стагана и сурт го тӀаккха. СубхьаналлахӀ. ثم يجيء ملك الموت. ТӀаккха са оьцуш долу малик догӀу цунна тӀе. Уьш гонах дӀа а долуш. حتى يجلس عند رأسه. Цуьнан коьртан улле хьа а догӀий, فيقول. Оцу са оьцуш долчу малико хӀун олу хьовсийша? Оццул чӀогӀа чам байна цунна, оццул чӀогӀа самукъа дӀадаьлла цунна и маликаш хьа а даьхкина. Юха юккъехула са оьцуш долу малик хьа тӀе а деана, оцу малико цуьнга олуш дерг хьовсийша: أيتها النفس الخبيثة. ХӀай боьха са! ХӀай Далла Ӏеса хилла са! اخرجي إلى سخط من الله وغضب. ДӀадерза хӀинца хьайн АллахӀ Делан оьгӀазло ю хьуна. АллахӀ Делан оьгӀазлонийн дӀадерза хӀинца, хьадала цу чуьра. قال: فتفرق في جسده. Оцу дегӀах хьакъаста долало и са, элира цо. فينتزعها كما ينتزع السفود من الصوف المبلول. АллахӀу акбар. УьстагӀ бешачу хенахь, тӀунделла цунна тӀера тӀаргӀа, цунна тӀера чоьш тӀунделча, оцу юкъа бахана болу баӀ хьабаккха мел хала хир дара и, дарий, хьаозийчи, оццул кегий долу и чоьш, цунах юкъа бахана, оцу тӀаргӀе юкъа бахана бу-кх и баӀ. Хьа ца болу-кх и, болий, чоьш доккхуш бен. Цундела цуьнца масал далийна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И баӀ хала хьабаларх тера, иштта чӀогӀа хала са хьаозор ду цо цуьнан, иштта чӀогӀа хала са хьадер ду цуьнан. فيأخذها. ТӀаккха оцу малайкаша, дисина долуш долчу малайкаша и са хьа а эцна, لم يدعوها في يده طرفة عين. Ойлаш, и шен болх кхочуш бичхьана даьлла и са оьцуш долу малик. Цхьана бӀаьрган негӀар тухучу секундан цуьнан карахь дуьтур дац цара и са. Цуьнан карара хьа а даьккхина и са, юха цара хӀун дийр ду? Жоьжахати чуьра хьадеана долуш долу духар цунна, кӀади цунна тӀе а хьарчийна, иштта боьха хьожа, яъни, كأنتن ريح جيفة وجدت على وجه الأرض. Яхкаеллачу хӀуманна, боьхачу хӀуманна хьожа йохуш, и са дахьур ду цара. هذا الروح الخبيث. ТӀаккха цаьрга хоттур ду стигалнашкахь. Стигалнашкахь долуш долу охӀланаш, хӀара хӀума чӀогӀа боьха хьожа ю. И са дохьуш догӀуш гича къаьхкаш цунах и малайкаш. ХӀара ма боьха хьожа ю, хӀара ма яхкаелла хьожа ю, хӀара мила ву техьа аьлчи, ما هذا الروح الخبيث, эр ду оцу малайкаш. ХӀара ма боьха са ду, хӀара ма боьха хӀума ю, хӀара ма боьха хьожа ю, حتى ينتهى به إلى السماء الدنيا. Дуьненан стигалнашка герга дӀагӀур ду иза са, оцу малайкаш. فيستفتح له فلا يفتح له. НеӀ хьаелла эр ду дуьненан стигалнашка, хьайоьллур яц. Дуьненан стигалнашкал кхидехьа дер дац и са, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. Ойлаш? НеӀарш йоьллур яц цунна, дуьненан стигалан неӀарш йоьллур яц цунна. Ле ялсамани чу гӀур дац и са, ле ялсамани чу гӀур вац иза. Маца? حتى يلج الجمل في سم الخياط. Вай дегӀа тӀера, вай бедарш тоьгуш болу маха буй, тайна царна. Оцу меха чу тай дуьллу-кх вай. Оцу меха чу тай диллал долуш долу оцу Ӏуьргехула эмкал дехьа яллалц. Цу чухула эмкал дехьа ялур ю аьлла хетий шуна? Мустахьил хӀума ду-кх иза. Унмоьглих хӀума ду иза. Цундела АллахӀ Дала оцу аятехь масал далийна, ялсамани чу гӀур дац и са. Я дуьненан стигалан неӀарш йоьллур яц цунна. فيقول الله عز وجل, тӀаккха Дала эр ду: اكتبوا كتابه في سجين في الأرض السفلى. ВорхӀ латти бухахь уггар, яъни сиджин олуш йолчу метте тептар дӀадилла цуьнан. Цига дӀахьо иза. فتطرح روحه طرحا. Юха цул тӀаьхьа малайкаш оцу лакхара охьахоьцур ду иза. Малайкаш дӀахоьцур ду иза. Цул тӀаьхьа ثم قرأ, и дӀахоьцур ду аьлча, хӀара аят дийшира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ومن يشرك بالله», Делаца накъост лаьцнарг, элира цо. «فكأنما», и стенах тера ву, «خر من السماء», стигалара охьахеттачух тера ву иза, «فتخطفه الطير». ТӀаккха и охьахеттачи, стигалахь кхерсташ лелаш долуш долчу олхазарша тӀекхетта, и дегӀан чалх дӀасаозийча муха хир дара? Иштта. «أو تهوي به الريح», я мохо, чехках баьлла хила болуш болчу мохо дӀадаьхьча муха хир дара и дегӀ? «في مكان سحيق», мичахь ю ца хаьаш и меттиг, гена метте, оццул охьасеца меттиг йоцуш. Оцунах тера ву Делаца накъост лоцуш волу стаг, аьлла, и масал далош, «فتعاد روحه في جسده», элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан са шен дегӀан чалха чудуьллур ду шуна. «ويأتيه ملكان», иштта вукхунна санна, муъмин стагана санна, шиъ малик догӀур ду цунна. И шиъ малик деача охьахуур ву иза, хоттур ду цара шимме цуьнга: «Мила ву хьан Дела?» Цо эр ду: «ХӀа, хӀа». Шена ца хаьа бохург ду-кх иза. Со ца кхета ахь дуьйцучух. «لا أدري». «فينادي». Иштта хоттур ду цуьнга юха: «Мила ву хьан, хӀун ду хьан дин?» «ХӀа, хӀа», эр ду цо. Юха хоттур ду цуьнга: «Мила ву хьан пайхамар? ХӀун эр дара ахь Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьокъехь?» Цо эр ду юха: «ХӀа, хӀа, لا أدري». Ца хаьа суна. Суна ца хаьа, со ца кхета ахь дуьйцучух, аша дуьйцучух ца кхета, эр ду цо. «فينادي مناد من السماء», стигалара охьа кхайкхар догӀур ду цуьнга. «أن كذب», баккъала шен лай, ша бакъ ца ви цо, харц ви цо шен лайно. «فأفرشوا له من النار», жоьжахатин оьрнех ораде цунна и каш. «وافتحوا له بابا إلى النار», жоьжахати чу йоьдуш йолу неӀ елла цунна. «فيأتيه من حرها وسمومها», оцу жоьжахатин неӀ хьайилличи, цу чуьра оцу каш чу хьайогӀуш, и йовхо, и боьхо, ша ерриг оцу жоьжахати чуьра чу оьхуш, оцу каш чохь лаьттар ву иза. «وافتحوا له بابا إلى النار فيأتيه من حرها ويضيق عليه قبره حتى تختلف فيه أضلاعه». Юха и каш АллахӀ Дала гатдийр ду цунна, и пӀендарш вовшийн чучча довлал. Оццул чӀогӀа тӀе а таӀийна, и пӀендарш чучча довлал, вовшийн морзах дуьйлуш, пӀендарш оццул чӀогӀа и каш гатдийр ду цунна, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу риваятехь, АллахӀ Дала малик доуьйтур ду цунна, инзаре чӀогӀа буьрса, чӀогӀа кӀоржаме долуш, шен карахь йоккха жӀов йолуш, эчиг. И жӀов тоьхчи, цуьнан мохь бер болуш, и массо а адаман, адам, жин доцучу массо а хӀуманна хезар долуш, цо хьаькхна болуш болу мохь оцу меттехь. Иштта риваят деана цуьнан. Цундела юха цул тӀаьхьа и каш гатдинчул тӀаьхьа чекхдолуш дац шуна цуьнан хӀума. Юха тӀе цунна цхьа стаг вогӀур ву, чӀогӀа эржа сурт долуш, чӀогӀа кӀоржаме юьхь йолуш, чӀогӀа оьгӀазе юьхь йолуш. Цо цуьнга эр ду: «Хьо ма чӀогӀа вон кхаъ бахьаш вогӀуш санна хета шена. فوجهك وجه يجيء بالشر». Вон кхаъ бахьаш вогӀучун юьхь ю-кх хьан юьхь. Мила ву хьо? Дийцахь шена. فيقول: أنا عملك الخبيث. Со ахь дуьнен тӀехь йина хилла йолуш йолу боьха Ӏамал ю хьуна. Хьан Далла Ӏеса хилар ду хьуна. فيقول, оцу сино хӀун эр ду тӀаккха? يا رب، لا تقم الساعة. ХӀай сан Дела, къематде ма хӀоттайо, эр ду-кх цо. ХӀунда? Къематде тӀехӀоьттича кхин доккхачунах, кхин доккха хила долуш долу Ӏазап ду цуьнга хьоьжуш лаьтташ. Оцу Ӏазапе ша кхачарна кхоьруш, кхин доккха хила долуш долчу Ӏазапе ша кхачарна кхоьруш, цо эр ду-кх, АллахӀе доьхур ду-кх цо шен каш чохь волуш: «Я АллахӀ Дела, ма хӀоттадехьа тахана къематде, ма хӀоттийтахьа», эр ду цо иза. Цундела, أيها المسلمون, лераме бусалба нах, и де, и сахьт, и киртиг, валлахӀи, вайна лаахь, ца лаахь, и киртиг вайна тӀехӀотта езаш ю шуна. Цундела хьекъал долуш волу стаг, муьлхачу тобанан малайкаш тӀедаийтар ду, догӀур ду техьа суна, аьлла ойла а йина, дохко а ваьлла, верзар ву-кх иза. Хьекъал долуш волу стаг зуламах юхавер ву-кх. Хьекъал долуш волу стаг шегара дуьйлуш долуш долу Ӏеса хӀуманаш, Далла Ӏеса хилар шен майралла, Далла Ӏеса хилар тӀехь йолуш йолу шен майралла сацор ю цо. Лаьмнаш санна долуш долу къиношна дохко вер ву иза. Тоба дийр ду цо. ХӀунда? И де цунна дагадогӀий, и киртиг цунна дагайогӀий, валлахӀи, вайна зулам далур ма дац. Цундела, лераме бусалба нах, дукха долу хӀуманаш вайна юкъахь оьгуш долу, и киртиг вай йисъяр ду шуна. И киртиг вай дагаяийта еза хӀорамма. Шен дегӀан лаамо шега вониг де бохий, и киртиг дагаяийта еза вай. Дала Къуръан чохь боху: «كل نفس ذائقة الموت». ВаллахӀи, хӀора дегӀ лийр долуш ду шуна боху, маьӀна ду-кх иза. ХӀора дегӀ лийр долуш ду шуна. «وإنما توفون أجوركم يوم القيامة». ТӀаккха къематде тӀедеъча шу йолуш дӀа а лур ю шуна. Хьовсал шу меттехь. Къематде ду иза. Стаг велча, хьалхара де ду и каш чохь долу, каш чохь долуш долу де, хьалхара де ду къематден. И меттехь шу йолуш дӀалур ю шуна, боху Дала субхьанаху ва таӀала. И меттехь вайна шен йоле кхочур ву стаг, ялсаман бешмех беш хир ю цунна и каш. Цундела, «فمن زحزح عن النار», боху тӀаккха Дала. Оцу жоьжахатин цӀарах хьалхаваьлларг шух милла валахь, «وأدخل الجنة», ялсаман чу ваханарг милла валахь цул тӀаьхьа, «فقد فاز». И ву шуна декъала хилларг. И ву шуна ирсе верг. «وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور», боху Дала вайга. И дуьне-м шу Ӏехош бен даций. ХӀокху дуьнено стаг Ӏехош ма ву, валлахӀи, а дуьне гӀаррара ма ду хӀара. Дуьнено стаг Ӏехош ву шуна. Цундела, хӀокху дуьненан царний ваьш Ӏехадойтуш, Далла Ӏеса хиларехь беш болу некъех юхадовла деза вай. Тоба дан деза вай, хьалераме бусалба нах. Вай хьекъал долуш хила деза вай. Тахана зуламаш Ӏаддита деза вай. Вовшашца долуш долу зуламех юхадовла деза вай. Далла Ӏеса хиларх юхадовла деза вай. Тоба дан деза вай. И киртиг дагаяийта еза вай. Боккъала а, иштта Далла дезаш, АллахӀ реза хилла волуш долчу синошций, иштта синош довлар, иштта кхалхар, АллахӀ реза волуш кхалхар лойла вайна. وأقول قولي وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أنكم ملاقوه. Лераме бусалба нах, АллахӀ Делах кхера, шуна баккъала дӀахаийла, أنكم ملاقوه, валлахӀи, АллахӀна дуьхьал кхетар долуш ма ду вай. وسوف يحاسبكم, баккъала АллахӀ Дала вай еш йолу Ӏамалшна дуьхьал бекхам бийр болуш ма бу. واحدا واحدا, хӀора ша воккхуш, хӀора ша воккхуш. Тахана дерг цхьаьна ду вай, амма каш чохь хӀора ша хир волуш ву шуна. واحدا واحدا. ففريق في الجنة وفريق في السعير. Цхьа нах жоьжахати чу гӀур болуш, цхьа нах ялсамани чу гӀур болуш. Цундела Дала Къуръан чу хӀун боху вайга: يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. ХӀай адам, боху Дала, хьо баккъала хьайн Деле дӀадоьдуш ду хьуна. Массо а вала воьдуш ву вайх. Массо а шен дахар цхьа де, цхьа сахьт, цхьа минот мел ели, оцу валарна герга воьдуш ву вай хӀора. Цундела оцу валарна герга воьдуш волу стаг ойла еш ерг хӀун ду? فملاقيه, со АллахӀна дуьхьал дӀахӀуттур волуш ву-кх. АллахӀа ма боху шу, АллахӀна шена дуьхьал догӀур ду шу. ТӀаккха цундела вай ойла еш дерг хӀун ду тахана? АллахӀо суна, ас дика Ӏамал йичи, суна дуьхьал бекхам бийр бу-кх дикачу агӀор. Ас вон Ӏамал яхь, ас зулам дахь, АллахӀ Дала соьга чӀир оьцур ю, аьлла. Цуьнан ойла еза вай тахана, лераме бусалба нах. أيها المؤمنون، إن النجاة من عذاب الله نحتاج إلى التقوى. Цундела, лераме бусалба нах, оцу Делан Ӏазапах, оцу халчу киртигах вайн хьалхадовла лаахь, тахана вайна оьшуш дерг хӀун ду? التقوى الله. Такъва, АллахӀах кхерар, субхьанаху ва таӀала. АллахӀах кхерар мича хӀуманца хуьлуш ду? فعل الأوامر. АллахӀа тӀедиллинарг кхочушдар, واجتناب النواهي, АллахӀ Дала вайга Ӏаддита аьлларг Ӏаддитар. Оцу шина балхаца АллахӀах кхераре кхочуш ду вай, лераме бусалба нах. Цундела, فنفرد الله, АллахӀах кхерар хӀун ду? АллахӀ цхьаъ вар ду иза. АллахӀ Ӏибадат дар цхьаъ ван веш ву вай. АллахӀ шен цӀерашца цхьаъ ван веш ву вай. АллахӀ Дала дукха хаза цӀераш билгалйина вайн Къуръан чохь. Шеха дукха хаза маьӀнаш долуш. Оцу цӀерашца. АллахӀ шена бен Ӏибадат дан хьакъ долуш вац, и бен вац кхин Дела аьлла, ширк дарх, ширк дан тӀебоьдуш, мел боьдуш болчу некъах юхадовла деза вай, ва нах. ثم نحذر الشرك بجميع أنواعه، صغيره وكبيره. Цундела даккхий, кегий, Делаца накъост лацар тӀебоьдуш болчу некъах юхадовла деза вай, Ӏаддита деза вай иза, и гӀо хӀума. السنة، أيها الناس، السنة. пайхамаран некъ бу вай хьалаца безаш. فنلزمها ولا نتعداها. АллахӀан элчано вайта, АллахӀан элча, АллахӀ вайтина волу вайна, вай элча ву иза. Вай ду и хьалаца дезаш цуьнан суннат. Вай лело дезаш ду и дин. Дала боху вайга: «لكم في رسول الله أسوة حسنة». Шуна ду оцу Делан элчанехь хаза масал. АллахӀан элчанехь вайна масал ду, усва ю иза. Усва, байшпил. «لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا». АллахӀе сатуьйсуш волу стаг вуй, Дала шех къинхетам баре сатуьйсуш волу стаг, Дела дукха хьехош ву ша бохуш волу стаг вуй, цо хӀун дан дезаш ду? Элчанна тӀаьхьа вазавеш ву-кх иза. Цундела, лераме бусалба нах, вайша Ӏибадат элчано деанчуьнца нисдан дезаш ду вай. Тахана вайша деш долуш долу гӀуллакх, АллахӀан муьтӀахь хилар, вайша Ӏамал, элчано йинчу Ӏамалца нисъян езаш ю вай Ӏамал. Тахана хӀораммо шена луъу-луъург хӀокху динехь, со динехь ву бохуш, зуламаш деш, нахана тешаме волчуьра дӀа а волуш, нахана хьох тешам боцуш, дӀахӀитта йиш йолуш дац вай. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тешаме стаг ма хилла. Хьаттал куффар, керста нахана тешаме, Садикъул Амин аьлла цӀе йолуш ма хилла Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Бакълуьйш верг, тешаме верг аьлла. ХӀунда дац вай тахана тӀаккха тешаме? ХӀунда дац вай тахана Элчан суннат хьалоцуш? ХӀунда дац вай гӀиллакхехь Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам? Цундела, лераме бусалба нах, айюхал ихва, уггар хьалха АллахӀ хьакъ кхочушдан деза вай, ас-сала. Иштта ламаз дита йиш яц вай. Иштта АллахӀа вайна тӀедихкина долуш долу декхарш, уьш дита йиш яц вай. Уьш пайхамар ма-дарра, пайхамар, цуьнан асхьабаш ма-дарра, вайшинна Ӏама а деш, оцу Ӏибадаташкахь совдовла деза вай. Маьждигашкахь вовшахкхетарехь, Дела хьахаварехь, АллахӀан дин вайна Ӏамадарехь совдовла деза вай. Оцу дене вай, и киртиг тӀехӀоьттича вай хаза, АллахӀ реза а волуш, оцу киртигах вайна хьалха довла лаахь. Цундела, айюхал муслимун, айюхан нас, вахьзару миназ-зунуб. ВаллахӀи, вай къиношха лар ца лой. Вай хӀора дийнахь летош долчу къинойх лар ца лой, фа иннаха мухлика. Оцу къинош хьуна хаа а ца хууш адам хӀаллакдеш ма ду. ВаллахӀи, адам, стаг хӀаллаквеш дерг къа ма ду. Хьох долуш долу къа. Ва ла танзур ила сигъарил маӀсия. Хийла адам ду, ас деш долу хӀума жима хӀума бен ма дац иза. Цхьа жима хӀума ду хӀара. Доккха ма дац иза, кабира дац хӀара. Кабаирех дац хӀара бохуш. Валакин унзур ила Ӏизами ман Ӏасайт, боху тӀаккха Ӏеламнаха. И жима хӀума, и къа жиманиг бен ца хиларх, хьо хьанна Ӏеса хуьлуш ву, цуьнан ойла ехьа, фахьзар. Фахьзар минха, валав сагӀурат. И мел жима делахь, Ӏеса долу хӀума, Далла Ӏеса долу хӀума ца дойуш мила ву вайна юкъахь? Далла Ӏеса долу хӀума. Цунах ларвала везаш ву-кх вай хӀора. Со валахь, милла валахь, вайна юкъахь Ӏеса долу хӀума шегара долуш вуй стаг, цунна насихьат еш. ЯӀни, фа инна ас-сагӀаир баридул кабаир. Оцу кегийчаьрца царний хуьлуш ма ду и доккханиг. Ахь кегий къинош летадарца царний доккхачун чу вуьгуш ву цо хьо. Вал кабаир баридул куфр. А даккхий къинош керстанал хьоьгара долуьйтуш, керстаналле чу вожош ду даккхий къинош. Цундела ахь даккхий къинош тӀет-тӀет деш хьо дӀавахчи, юха куфралле чу вуьгу хьо цо. Цундела, айюхал муслимун, лераме бусалба нах, фахьзар, ларло тахана. Ва иннаха тажтамиӀу Ӏалал маръи хьатта яхӀлик. ВаллахӀи, кегий бен дацара и къинош, им жима хӀума дара бохуш вай, нагахь санна, вай кегийнаш деш, даккхийчех ларлуш вара со-м бохуш, вай кегий къинош деш, вай дӀадоьлхий? ТӀаккха церах уьш дуккха а хилла, вай хӀаллакьхила сахьт дац шуна. Цу хьокъехь Ӏабдулла ибн МасӀуд, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина хьадис ду шуна, анна Расулаллахи, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, вай Делан Элчано аьлла-кх хӀара: «Ийякум ва мухьаккъаратил аӀмал, иннахунна яжтамиӀна Ӏалар ражули хьатта яхӀликнаху». Кегий дара алий, цхьа а вон Ӏамал иза цу тӀехь шаьш ма хилийталуш. Ларлолуш, ийякум боху, ларлолуш, гена довлуш. Жима ду алий, хӀуманна чу ма дожалуш, ма эгийталуш шайгара и хӀуманаш. Ва инна Расулаллахи, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, Элчано шен асхьабашна масал далийна, дараба лахум масалан камасали къавмин назалу би ардин фалатин. Арахь новкъа боьлхуш болу нах бу-кх, масала, цхьа ворхӀ стаг, бархӀ стаг ву-кх. Некъа ваьлла дӀавоьдуш ву уьш. Некъахь бу уьш, некъахой бу уьш. فحضر صنيع القوم. Юха охьа а хевшина шайн делкъе, охьахевшина уьш. ТӀаккха цара, فجعل الرجل يجيء بالعود والرجل يجيء بالعويد. Масала, цара хӀун до, хӀинца вай цӀе лато еза, вайшинна яам я, вайна я, вайшинна яам я, цӀе лато еза вай аьлчи, цара хӀун до, цхьаъ дӀа а вай, дечкан ара бовлу-кх уьш, дечка гулдан. Цхьамма цхьа дечка дохь, цхьамма вукхо кӀеззиг дечка дохь, вукхо хӀоккхул дохь, масала, и дечка гулдо-кх цара. حتى جمعوا من ذلك السواد. ТӀаккха царна и дечка гулдой ворхӀ-бархӀ стаг дӀа араваьлчи, хьа а богӀий, кӀезиг-кӀезиг дечка цунах шорта чӀиш ма хуьлу цунах, чӀиш лахьдо-кх цара дой, масала, цунах дуккха барз хуьлу тӀаккха. ثم أججوا نارا فانضجت ما قذف فيها. ТӀаккха цара деш дерг хӀун ду цигахь? Оцу хьадеана долуш долчу оцу чӀишах летташ ма ю и цӀе юй, йоккха цӀе цунах летташ ю. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, масал ду и далийна. Вай кегий ду бохуша, хӀора кегий ду бохуш оцу къиношна тӀегӀертий вай? Вай куьйгаш оцу къиношна тӀегӀертуьйтий вай? Вайгара дуьйлуьйтий вай къинош? ТӀаккха цунах летташ ю и цӀе. ТӀаккха хуьлуш ду и зулам, тӀаккха хуьлуш ду и адамийн хьал талхар, тӀаккха хуьлуш ду адамийн хьал галдалар. Цундела, лераме бусалба нах, и киртиг дагаяийта еза вай, валар киртиг бохуш долу хӀума, и дага а даийтина, хьайна гӀонаг дан лаьа хьуна, гӀонаг хьан сино, гӀонаг де боху хьоьга, ламаз ма де боху хьоьга, Ӏуьйранна хьала ма гӀатта боху хьоьга, дагаяийта хьайн киртиг. Са долу хан, малайкаш хьан хӀусам чу а даьхкина, хьан хӀусам малайкех, хазачу яххьашца долуш долчу малайкех хьайн хӀусам юзар, я хьайн хӀусам эрчу яххьашца малайкех юзар. Муьлхачу малайкийн тоба хоржур яра ахь? И дагадаийта деза вай хӀорамма. Цундела, лераме бусалба нах, АллахӀе доьху вай боккъала а Шех кхерамчех дойла вай. АллахӀ Дала боккъала а оцу къинойх даккхийчех, кегийчех АллахӀ Дала лардойла вайл. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وأقم الصلاة.